Genesis chapter 3, verse 1 to 24. Yarung bsong songtham, tang tahma ching tang 24. Taoh ang pore phi nai. Brouh Isor ni kau la ya ongmo. Kchusoyang Isor taohmo rangnangma rao ni bsing chubu khe joto ni slái tali krungther. Bung abo broima no sasa ha, Isor de nrao no sa, bo thaiblung ni mungha mphang bthai no nrao ma che ya hing ye? Akhe abo broima chubu no sakhnari ha, Thaiblung ni jesuh mphang bthai no chung chámai ou. Himba Isor sa ou, Thaiblung kchar ni mphang bthai no nrao ma chá ya, ma chánai ya, ma pho ma tang ya ong nai, are ya sing khe nrao thoi nai. Himba chubu broima no saphi ha, Nrao thoi se thoi ya, tma ong mi Isor le si ou, nrao abo no chá sing khe nrao ni mkoih se kiao ye thanng nai, akhe nrao kaham hamya si ye Isor dei khe ong nai. Are ong khe broima nai ye naiba abo mphang bthai no thao ya thaothao khe nuh ha. Akhe mkoih bai nai ni pho naithaoma, akhe abo mphang le sinkrung ong ni khatung yag naima só ong mi. Bung abo ni bthai no la ye chá ha, akhe bung bini bsai no pho ri khe bung pho chá ha. Are ong khe brao knoinoi ni mkoih kiao ye thanng ha, akhe brao sasaoh no langta langti hing ye sikhlai ha. Are ong khe brao thaibol blái no thephalai suh ye sasaoh ni brom bollai ha. Abo ni sal kchangsa phuh wo abo thaiblung wo Kchusoyang Isor hing berai ye tongmo ni sari brao khna khe, abo brouh bai broima thaiblung ni mphang bser wo Kchusoyang Isor bai nuh wanou hing ye chomlai ha. Himba Kchusoyang Isor Adam no reing ye sa ha, Nung bro wo tong? Akhe bung sakhlai ha, Ang le nung thaiblung wo phaimo ni sari khna ye ang langta ong mi nung no kri ye ang ma chom ha. Akhe bung hingphi ha, Sbo nung no langta se hing ye sakhnari phi? Nungba ang ta chá di hingmo abo mphang bthai no chá mi sna le? Are ong khe abo brouhha sakhlai ha, Nung ang no tongsongpal hing ye rimo broima se ang no abo mphang bthai ri mi, ang ma chá ha. Are ong khe Kchusoyang Isor broima no hing ha, Nung tma ong mi bodei samung no ma tang? Abo broima sakhlai ha, Chubu se ang no phil mi, ang ma chá ha. Isor bichar khemo. Akhe Kchusoyang Isor chubu no hing ha, Nung bodei samung tang mi, jesuh muima bai rangangma tongnaima rao ni bsing yo nini sahka wo se bara khe batismaimo kláinang thou. Nung khakhlah bai ma ma nai, akhe nini rangma tong ksungha wo nung haduri ma chá nai. Ang nung bai broima, akhe nini bsa bai bini bsa rao ni bsing yo kthalai yama ken beh nai. Bungbu nini bkhrouh bukhruh nai, akhe nungbu bini yakorai yo su nai. Broima no khe bung hing ha, Ang nung no bsa bá thing yo bari khe bohouh sari nai. Houhsamo bai se nung bsa ma bá nai. Are pho nini saingmo bthai le bsai no se ongphi nai, akhe bung se nini sahka wo bagra khe tui nai. Adam no khe bung hingphi ha, Nung nihih ni kau khna ye ang ta chá di hingmo bthai no chá haba, nung tangmo samung ni baoh ye ha ni sahka wo batismaimo le klái nai ha. Nung rangma tongsongha wo dugu khe ye ma chá nai. Msu bai chápang bai se achai nai, akhe nungbu samphang no ma chá nai. Nung ha wo pherao ye thanng ya ha kpal kraoh ni klomtoi krairi ye áda jugal ye ma chá nai. Tma hing khe, nung le ha no la ye se taoh yag mi, nung le haduri se, are ong mi ha wo se pherao ye ma thanngphi nai. Abo ni khe Adam bihih ni mmung pha ha Howa. Tma ong mi, bung khe joto rangangma ni mma ong mi. Adam bai bini bihih ni baoh ye Kchusoyang Isor muiku ni kaimung chummung khe ye brao no ri ha. Adam bai Howa no thaiblung ni ruhkhouh yagmo. 22 ha. Abo ni khe Kchusoyang Isor hing ha, Nai di, brouh le kaham hamya si ye chung dei ong ye se thanng ha. Are ong mi, taoh le brao si khe abo rangma ni mphang bthai no pho chá ye jonom wo thanng nai sei. Are ong mi, Kchusoyang Isor Eden thaiblung ni ha bai taoh yagmo Adam no ha wo chuairi ni hoih ha. Bung abo brouh no ruhkhouh ye hoih ha, akhe Eden ni thaiblong ni salka bai lama mkhu kaboi yo angel no seing horrslai tuiri phorsori ye abo thangmo mphang no mruhri ni toing yag ha.